Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor adoijja Rohingya baf báiyain, maa bóinain, ze zeddúrot asó, eddúre sói salamot asó bóli acá gorí. Aziya Insaniyot Muhajir TV channelor torfóttu ar ekkán onorálla video gán ainní, hás gorí please mor báiyain, bóinain age dusára báindor hañsé share gorí video gán. Ar video gán cúruttu foijjonto, last foijjonto, ar hoddún, eçé hoddún kessú ziín niki morotfuain ókkol video mazé dekór, iíne ki hoódde, keén gorédde, yián aññí adde onorá zim dóriyoré video gán ekká gorí fúni sai. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ar mamu ki, ite itattú ki óiye de mamu? Itattú ki hoiyé de, mane dase boiyar, ita dase fori zagói, ita dase ki hoó, dase bekkún fori zagói, tar mal gucí tiyain dila de. Ebbe gucí tiyain dila de. Ebbe gucí tiyain dila de. Accá, to iti endila niki? Iti endila. Uba kalla? Iti o. Accá. Te ehón mani itarattún dase híndilla honó hoda ciricca goríbolla, elaj goríbolla, gón safety nai eri? Kessú nai. Accá. Ai, ai, ai. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Alhamdulillah, Allah tabarakallah, Allah mori aram raikké, onoráre yó dase Allah aram rakók, musáfiror zobinot. Zedikin bair decor modde kolma wala musolman bái boin dol asó, onorá e mamala gán soón, yián óilde dase ekkán beci dhoóñr góthona. Aziya family thíya dase, family r modde 10 zon asé, 10 zonor bútore dase ekzon bái gom asé de. Rohingya zati báiyain. Afsós, hére afsós. Aziya video onorá saiyó, hás gorí video keén laiggé. Onorá video gán sai báfa sinta goró. Aññí adde tuáñr endilla, ódode Rohingya zati báiyain, guñça family, 10 zoinna family mazé ezzon gom asé de, ar no zon lula, atur, súke no doké. Tóile Allah saitó bóli añáre de tuáñre endilla banai faittó. Allah añáre de onoráre héndilla no banai de yíanor mossús. Endilla zudi maa bóinain baf báiyain zudi endilla zudi súke no deké atur endilla zudi maa bóinain zudi aññí adde tuáñr muúntu zudi endilla aiyóre zudi Allar hañsé zudi hórat maiggé de ói tákile hórat dibolla bóli hoiyóre añára tuáñráre duniyait amodonittú dibolla añáráre héndilla bála laikké de yían buzá óibo. Ziín niki onorá hodún video mazé saiyó, ziín niki video mazé deikkó. Iín óiye de ódode Rohingya zati báiyain. Taráttu honó báiyain egana ucí bidecór mazé nái. Bangladecór refugee kempor mazé. Ek family r mazé 10 zon asé de eçé no zon lula, ar no zon maincé súke no deké. Toi itarár hálot keén óibo? Toi itaráttu zeéte yiánor babote cesta goittó za foredde yiánolla. Ar súke muke fon no dekí. Taráttu honó ekkán sára nai de yiánolla bóli. Allar wassé duniyaré no córmai. Onoráttu Allar wassé hórat engori maibolla aiccé de. Añáre kessú hórat do, añáre kessú Allar wassé modot goró hoódde. Mogor fúañti Allar wassé yó hoiyé. Onorá zudi añáráre zudi modot goijjó de ói tákile, sodka goijjó de ói tákile, onorá meénnotor zudi amodonir thiañttú zudi añára zudi cesta gorí zudi bála óiye de ói tákile, añára súke deikkí de ói tákile, héçe zudi Kuran Córif fori zudi onorálla dua maiggí de ói tákile, Allaye onorá ze mossúse diba, Allaye hé mossús kobul goríbo bóli añára acá gorí. Óile báiyain iín eén hoódde. Ó mor adoijja Rohingya baf báiyain maa bóinain. Endilla maa bóinain baf báiyain dóri. Zompoti báiyain de video yián faiba de. Onorá zeddúr faro héddúr. Ebbe no faillé 20 thiañ, 20 thiañ, 30 thiañ. E añdá atubinor onorá Allar wassé ekká modot goró. Maa bóinain baf báiyain, dolo óiyoré, onorár hañsé video doonnánor mossús, onoráttu kessú modot faibolla. Ar zodi nize zodi modot di no faillé yó, mogor uán goijjúm honnán. Video gán dusára maindor hañsé share goijjó. Zedún WhatsApp ot group asé, zedún bondú bandób asé, ítarar hañsé video gán share goijjó. Share gorónor mazé faida asé, luksán nái. One share gorónor zodi e lula, atur, hana, sók hana, nafang, Itará zudi modot faiyé dé ói tákile, mogor one suwabot baki ibá Allattú suwabor honó homi no. Ek lombor mazé cíyar goijjúm. Ar faille zeddúr fare eddúr buzá za endilla. Rohingya baf bái endilla buzá za hoiyóre. Kessú endilla modot tulá tuli gorí gorí. Zibá niki screen or mazé nombor dekór, nombor ibár loi zugazug óiyoré. Ar manúic ínoré video call óde óde nize baze saiyóre. Manúic ínor hátor mazé óde óde kessú modot foóñsaiyum buli acá gorí. Hás gorí onorá modot foóñsaiba buli aññí acá gorí. Ar añár hotá onorá buzí faijjó buli acá gorí. Onoráttu zudi video re bála laiggé dé ói tákile, Insaniyot Muhajir TV channel ore subscribe bade bell icon ot sibi diba. Dusára báindor hañsé Allar waste video gán share goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.